Non, atann la, misie, atann, atann, mo pas enn kout balie, apre ou vini, ena enn ta pwal anba. Ofet, yer, ou kone, enn zourne mo'nn tir pwal yer. De gro po wax mo'nn fini enn sel kout, wi, mo pe dir ou. Ale, ale, vini. Vini. Non, isi, misie. Misie, isi. Pinky, pran li, vinn la, mo krwar li pa pe, wi, isi. Vwala, isi. Bonzour. Cette émission vous est présentée par Mandiou. Ale, vini, misie. Redir mwa, ki ou pou fer zordi, ou? Mo ti fini dir ou kan mo'nn fer rezervasion, full body wax. Ah, wi, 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 wi. Be ki ou demande, si wi, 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 si ou kone, ki ou demande? Non, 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 se enn labitid, tou klian, tou klian mo fer koumsa. Pinky, met wax seve. Enn move labitid, antouka. Babita. Ale, vini asiz ou. Ou'nn deza fer wax avan ou non? Wi, wi. Ou pa tro per sa la, non? Non, non, non. Mo abitie akoz mo travay, mo abitie. Ah, ki travay ou fer? Mo escort, mo escort profesionel. Ah, savedir bodyguard sa la, inpe dan sekirite sa la, koumadir protez dimoun sa la, non? Non, non. Ah! Pinky, amenn wax enn fwa. Babita! Nek trap li, nek trap li, met li enn tipe pli lao, koumadir mo gagn porte. Vwala. Ah, vwala. Non, me explik mwa sa travay ou fer la, hein? Pa bodyguard, ha? Ki ou fer exakteman, hein? Be, mwa enn om de jwa, savedir ki mo donn plezir dimoun. Ah, bien bon travay ou fer, hein? Mo sir ou gagn boukou de benediksion avek sa, mo sir. Enn lot kalite benediksion, me wi. Non, me sinon, ou travay pou ou mem, swa ou travay dan enn konpagni? Travay, enn tigit plis anba. Mo travay pou mo konpagni mem. Ah, bien bon, hein? Wi. Bann dimoun ki ena zot prop biznes, bann la ki al lwin. Mo pa deklare sa. Wi, mwa osi parey. Demann Pinky, li pou dir, Pinky, vinn dir li kouma nou travay dan nou biznes. Babita! Ale, mo terminn ou chest enn kout. Ayo, sorry, mo dekolte inpe, dekolte zordi, hein. Me nou terminn sa la, vit, vit, fini poudre tou. Vwala! Prop. Ah, bien zoli. Ah, mersi. Konbien mo dwa ou? Ah, ou kone, mo ti pou dir ou inpe ser, parski mo servi bann bon kalite sorti Turquie. Me, vi ki, koumadir, ou propoz bann servis pou, koumadir, ou ofer bann servis, mwa osi mo ofer bann servis, me nou exchange services, ki ou dir? Be, dan plas nou exchange services, nou kapav exchange lezot zafer, nou kapav exchange nou bann fluids. Ah, poukwa pa? Ale, seye. Kot nou ale? Nou al laba. Pinky, met closed. Babita. Bon, savedir, si mo bwar zis delo pandan sa 2 semenn ki pe vini la, ek mo gob ler trwa fwa par zour pandan 5 zour, mo touzour pa pou ena ase kas pou aste tou seki mo bizin. Ki'nn ariv Tofik, fer to pe plore koumsa? Mo pa kontan fer palab mwa, hein, me aler mwa Patricia inn pran dernie ti pate ki ti ena dan lakantinn, me pa gagn traka, parski misie Bobi fini dir mwa ler dite 3 zer, li pou refri ankor. Non do, bann fet pe koste, mo ena enn ta zafer pou aste pou lakaz, dekorasion, akseswar, bref, enn ta zafer mo ena pou pran, me mo pena ase kas. Non, me sa pa enn problem. Al kot Mandiou pou gagn zis tou laba. To portfey pa pou plor vilin kouma twa. Parski krwar mwa, e mwa mem tann dir, mo pa kontan fer palab, me mo tann dir ki kot Mandiou ena bann zoli zoli promosion an se moman, to pou gagn zis tou bann prodwi deko, antretien to lakaz, rido, tapi, bref, kot Mandiou to pou gagn zis tou. Mo kapav refer mo lakaz kot Mandiou alor. Wi, net, 100%. Mersi. Ale, ale. Mandiou, depuis 1919, est toujours là pour vous faire plaisir. Ne ratez pas cette occasion.